West Karbi Anglong Bithung Rengthama Constituency CEM Doctor Tuliram Ronghang amethang constituency angkang arlo along ason ason kachingthur asai amo kangpupon. Lasonsi anerlo porphai krehini ra chitim apor pen Menmeji LAMPS athengno humkep akulat ahem sitame ingpupon, adunthu tovar sitame ingpupon. Jal Jeevan Mission Scheme pen kedengpon Mukasong Karbi arong, Nepali arong lapen Tiwa arong, rong thom apharman don pharo kethom sose atum mesen pen lang avarsai longponpo. Lapen Tumpreng Higher Secondary School along sitame school gate ingpupon. Bangso along Tuliram Ronghang pen chenglok MAC, EM lapen vangrapet ari sangho atum chetongdun rinti. Lasonsi kangpu ajaimek mesen pen pachunpon. Dongkamukam pen Greatson Timung nangkelo birta Kedo Live. Pinong de action an. Non ako ke along le kedo abangphu atum ni long bang pin lang. Lapen ke le arjulongle pin lang, itum longle dolo, itum Assam mala ke pon lo tangka longle je complain abi pin lang. Si jongsi mane do pulang tokjir pen do pulang tek labang ke action.